Mũsyaĩĩsya nĩ na wĩkwatyo kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, etha nĩ ndwatonyela mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩĩ nĩ kĩlungu kya Amũka, na ũũ nĩw'o ũkava wa mũthya vala twĩthaa twĩkomana na atongoi kĩvathũkanganyo, tũineenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala meũtũkonea. Na ũmũnthĩ, twĩthaa twĩ na ũmwe wa amũika na ala meyumĩlĩtye kũlika ũtongoinĩ, kũlika ũtetinĩ, kwĩtya kĩvĩla nĩ kya ũyumbe, kũya Mwingi North. Nĩngũmũnenga mwanya wĩse ĩthĩa nĩwamũmanya nĩwe ũũ. Twĩneenany'a ĩũlũ wa maũndũ asu meũkũnĩa amũika, ũteti na ũtongoi. Tũmanye w'o mwanya wa mũika wĩva kavindanĩ kaa twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Lilikana, mwakanĩ wa 2024, amũika ma Gen Z nĩmeyumĩlilye na moonany'a matonya kũvĩndũa ũtongoi. Na yu nĩkyo kĩtumi tũkũlany'a mo amũika aa ũsakũaninĩ mũnene wa 2027 makeyumĩlya kwĩtya ivĩla na kũkũna ikura kana makaneenaa o kũu mĩtandaonĩ. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩtũũtambany'a ĩmwe. Ũkethĩwa wĩ na woni ĩũlũ wa amũika na ũteti vamwe na ũtongoi kana ĩkũlyo kwa mũeni witũ ũla twĩ nake kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, no ũkatũma kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na watũma ũtũmani vau, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. O ĩngĩ, no ũkwate ũneenany'a ũũ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV na YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu tũtambany'e nginya mũthya. Na ĩndĩ, my brother, karibu sana Mũtongoi TV. Asante. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, nĩna wĩkwatyo kana wamũkie nesa na watũa nesa, na savalĩ waku wa mbee kũvika ngalĩkonĩ ĩno. Karibu sana, ndũkethye mũsyaĩĩsya yu kameranĩ yake nĩno, kameranĩ ĩno, mũtavye masyĩtwa maku. Na umĩte va? Yes, nĩkenda twambie. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya wamũka nesa, nyie nĩtawa Kavoli Bernard. Numĩte vandũ vetawa Kalamba Mũyũ Village, ũtũinĩ wa Kalamba Mũyũ, ũla wĩ ward ya Mumoni, Mwingi North, Kitui County. Nũngamĩte kĩvĩla kya mũmbunge wa Mwingi ya ĩũlũ, kana Mwingi North, mwaka wa 2027. Thank you kwondũ wa kũni-invite Mũtongoi TV. Ĩĩ nĩyo the first time nyanya kwĩthĩa vaa, na nĩkwatya nĩngwendeea kũneena na mwene nthĩ, especially andũ ma Mwingi North. Tũtonya kwaĩlya ũtongoi wa Mwingi North mwaka ũũ tũthi kwata ũsakũani. Yes. Karibu sana Bwana Bernard, kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ. Na ũtongoi naweta nĩ kana na ũsisya wĩ ũmwe wa amũika ala meyumĩlĩtye, nũndũ nũminĩte na ũtangaasa kana ũkĩvĩtya kĩvĩla kya ũyumbe 2027. Ĩndĩ tũtanamba ũlika ĩũlũ wa ngewa ino sya kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũteti, amũika na atongoi, nĩtwonie mũno matukũ vaa mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũũ, ĩsyĩtwa yaku nĩyeethĩiwe yamanyĩka kĩla vandũ, nyũmba sya maũvoo, wesa ĩthĩa Akenya nĩmew'e ĩsyĩtwa yaku, lakini wesa ĩthĩa mayĩsĩ nĩwe ũũ. Yu nĩwe ũũ twĩ nake. Na ĩndĩ Bernard, wĩ ũmwe katĩ wa amũika ala mateketwe nyara. Nĩtwĩsĩ ve ĩkoani kotinĩ, twĩsa kwĩneenea mũno nũndũ nĩ ĩkoani kotinĩ. Ĩndĩ no ũelesye o mũsyaĩĩsya o kĩla kyeethĩiwe, nĩ kyaũ kyatumiwe, wĩ na ũmanyi wa nĩ kyaũ kyatumiwe ũtekwa nyara nũndũ walekangilwe? Yes, yu maandamano ma last year matongoetw'e, ala matongoetw'e nĩ Gen Z, ana Gen Z uprising, nĩmeethĩiwe me na consequences mbingĩ. Kwĩ ma Gen Z matiwe nĩ mathayũ. Yes. Kwĩ angĩ me sivitalĩ. Kwĩ angĩ ma abductiwe, malekw'a. Na kwĩ angĩ ma abductiwe na twĩsĩ mayalekw'a. Nyie nĩ victim wa ala ma abductiwe na malekw'a. Because nĩ one of the ma Gen Z ala matongoetye maandamano. Ma 2024. Both, yes, both online, mitandaoni, na kũu streets-inĩ. Lakini yavika vandũ wesa kwĩthĩa the issue is very serious. Nĩ kwĩthĩa ĩla wĩna following katika especially X kana Twitter, nĩwĩthĩaa ũkwatiwa mũno, kũtha nũmũlĩkwa mũno. Yes, kũtha nũmũlĩkwa. Ũndũ wendeesye, makwasya no kũincite andũ, kana kũchochea andũ. Makwasya mwana nũkũchochea andũ maandamane, nũkũpush hashtags. Ruto must go, this must do this, this must do this. Kwosa kwĩthĩa nĩ one of those few guys, ala matongoetye push ya maandamano na hashtags tofauti tofauti. Na yu twĩ taliki 22nd last year, December, kwĩ mũthenya wa Jumapili. Ĩĩ. Mutati, Peter Mutati. Yes. Nĩwaabductiwe e Uthiru, 9:30 AM. Nake Billy Mwangi ũla wa Embu abductiwa saa 8 sya Jumamosi. The same day. Nĩtwambie kũpush, twambie kũpush hashtag Free Peter Mutati, Free Billy Mwangi. Kwa Jumamosi. Na yu issue yathi mpaka Sunday. Okay. Yu Sunday tũkũkĩla twethĩa na issue ingĩ. Issue sya mitandao syĩthĩa mbingĩ. Ya jamaa wĩtawa Arap Sang, ũla wĩ one of the suspect ICC. Twambie kũpush, ambie kũtishia tweets kũla mtandaoni. Na twambie kũdiscuss maũndũ ma 07, election violence. So the issue is very serious. Itwendee ũu, sa nathi kanisanĩ Sunday, nauma kanisanĩ, nasyoka mũsyĩ. Ĩvinda yu ndaĩ Ngong, nekala Ngong. Na yu saa 12:45. Sya kwakya kana wĩoo? Sya wĩoo, PM. Yu, ĩĩ. But before then, nĩnakũnĩtwe simũ, nakũnĩtwe simũ mara elĩ. Ya mbee numa kanisanĩ, kĩndũ saa 8:30. Na ya, new number. Na ya kelĩ. Ũtesĩ. Yes, yes. Na ya kelĩ saa 11:35 sya wĩoo. Yu nakũnĩwa simũ na supermarket, Quickmart. Na ilio vuzi ngu scroll to push, "Free Peter Mutati, do this, do this." Nĩnekalaa vu nzĩ, nĩ relax masaa for like 2 hours. Na yu nikaenda kwa nini, kwa counter, nevaie nanywa, nendea na ku relax, ku push those hashtags. Na yu 17:35 nakũnĩwa simũ nĩ namba ndĩsĩ. Ĩĩ. Ũla wakũnie simũ ndaatĩ nũ. Aikie kũna simũ na ndaneena. Ĩĩ. Noosa. Yakũnwa ĩngĩ noosa. Yu ĩvinda ya kelĩ yakũnwa neka ku screenshot. Nĩ kana nĩ post. Nasye kana ve namba syĩngũnĩa simũ na ndĩsĩ nĩ syaũ na I'm afraid nĩsye no ĩthĩe DCI. Ĩvinda yu andũ meĩsĩ DCI nĩwe kũ abduct andũ kana polisi. Ĩĩ. So after kũkũnĩwa simũ, sister wakwa angũnĩa simũ nĩthi soko ngamũtetheesye vandũ. Nĩndũme vandũ. Na navikia kũthi. Yu nendete no bado nĩ simũnĩ. Twendee na kutweet, kutweet, We're online. Kutweet. Yes, yes. Nĩthĩa online 24/7. Yu kuma supermarket mpaka soko nĩ like 2 minutes walk. Na yu nendete Probox yoka mbee wakwa. Yakiama na mbee wakwa. Ĩsa kwĩthĩa vala nesĩlile ndivita. No nĩtanĩa back. Yes. O immediately after yongama, ngalĩko ĩyo mũndũ ũmwe auma. Na ngalĩko ĩla ĩngĩ masyoka mauma andũ elĩ. Yu moke membinganĩsye vu katikati. Ĩĩ, moke Wĩthĩe ndi move. Mambĩa, "You are under arrest." Nĩnamba ũtelema because under arrest for what? Ndĩsĩ ũndũ nekĩte. I don't know. But nĩkĩ na feelings, eh? Hii abduction nilikuwa nimeiona inakuja. Namĩene. Wambĩe kwĩ wĩndĩ. In fact, yeah, that week, you know, the previous week. Nĩtayarisha nĩnũke mũsyĩ for Christmas, you know? Lakini no nĩkĩ na feelings kana wĩsĩ vĩndũ vya abductions, that system ya abductions, eh? Yeah. Kũu nĩnĩkĩ na feelings kana I might be abducted. But anyway, nĩnethĩa ndena wasiwasi. Okay, yu makwĩa you under arrest. Makwata under arrest, mambĩkĩa ngalĩnĩ, mambinga metho, mbĩngũ, na ngalĩ ya turn kũthi Ilovi. That is Karen. Okay. Twĩ ngalĩnĩ ĩkũlyo ya mbee gĩgĩ, "Umepeleka maziwa wapi?" Maziwa? Yes. Ĩla nagĩ vu nĩ supermarket nathĩkie na nanywa. No, ĩĩ. Na ĩvinda yu makũnaa simũ, simũ nakilye kwĩkala nzĩ mesanĩ, o nĩ nguya iye mesanĩ, simũ yakũnwa. So imaanisha kana andũ asu nĩmambatĩĩa. Ĩĩ, na mamanya nũthoi, no athoie. Yes, yes, yes. Na navikia yu mangũlya, "Wavia, iye wavia kũ?" Namea, "Ii nanywa." Mati, "Sawa." Lakini tunamba kũlika ngalĩnĩ, ninapingania namo. Yes, yes. Tulipishana sana hapo. Na masi, "Yu, ulikuwa unapishana nini? Sasa saa hizi uko hapa." Maendee kũlya maũkũlyo, "Ũsomea va, wĩka ata?" Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Maybe twavikie kũtravel like for 1.5 hours. Vala twavikie twathi tu. Mũtanamba ũvika o vu ngalĩnĩ, nĩ maybe nĩmetha makũnyamaisye, kaũkana, naku nĩ, ĩvinda yu neki mangwata membĩkie ngalĩnĩ, me mangũna nini makovi, ngumi, you know, mateke kila mahali. Yu sina alialika ngalĩnĩ. No walika ngalĩnĩ. Alika ngalĩnĩ bado no mendee na kũngũna. Nakuja vala nĩ mũvinye, I'm freezed somewhere. Wekĩtwe ngalĩnĩ vaa mbee kana mbutinĩ? Ne katikati wa, ĩtina katikati wa aũme elĩ. Oh, mbee kwĩ ndeleva na mũndũ ũngĩ, then ĩtina andũ elĩ kando kana, nĩvu katikati. Okay. Kakalĩ kakũnwa twathi. Twavika vala twavikie, nauma ngalĩnĩ. Na ũvingĩtwe metho? Nĩvingĩtwe metho, but na bado ngova mbingu. Then nekiwa building ĩna matu rooms twingĩ. Natoka room, tatwa kula with you, kona, makona, yes, makona. Walika ka room kakwa. Lakini ngũlika vaa nza entrance. Ve na lights. Ngũlika kwa bahati mbaya nĩ metho meeva na mambae kũvingũka nũndũ wa ĩla nini novetwe. Noona o kwa upesi. Ĩĩ, ũvĩtũkĩte. Noona mũndũ ailyĩ nzĩ vandũ kwa floor atengwa. Later nokie kũrealize eĩ Billy Mwangi. Yu nalika karumu kakwa, nalika karumu kakwa, nalika karumu kakwa. Nauma ngũa syonthe vyũ. Na noova mbĩngũ na yakathĩkwa ũkũtanĩ. Nekalwa vu nzĩ. Karumu kaĩ na kyeni, hakuna lights. Nĩ kĩvindu. Kĩvindu ki. Matũmĩaa torch kũmulika. Na nĩ floor. Yu mambĩĩe kũkũlya maũkũlyo. Why are you here? Amenye ndyĩsĩ. Masya, "Mbona mnasumbua serikali?" Amenye ndisumbua serikali. Masya, "Kwanza wewe ni mtu wa media, eh? Waĩle kwĩthĩwa ũcriticize serikali kana ũkosoa serikali." Na mea wĩa wa media nĩ kũkosoa, that is the work of the media, kũkosoa serikali, ti kũkũnĩa serikali makovi. Sisi ũkũlya maũkũlyo nĩwende na kũtandĩkwa nĩ electric cable. Kala komo. Kala kethĩawa kwĩtha nĩ kaito. Na ndwĩ na ngũa. Kwako na ndwĩ na ngũa kwako na waku. Pia, pia, pia mongo kũtengwa bado mateke. Ngumi, kichwa, makofi kila mahali. Namina kũtandĩkwa na aumalũka, maumalũka mathi. Na mwango wavingwa. So yu mwango wavingwa, that time ndyanengwe kĩndũ, ndyanywe kĩw'ũ, ndyaĩ lĩu. No ĩla yĩia ũnywie. Yes, yes, yes. Yu ndisi kana, I don't, wĩsĩ, mũndũ ndekĩamanya kana nĩ twĩ Monday, nĩ Sunday, kaĩ Tuesday. Ndũmanya kana tũkamũthi, because karumu nĩ very dark, ona kue mwene, na wĩ weka. Yes, yes. So ndiye nĩmanya kana twĩ mũthenya ĩ, twĩ ũtukũ ĩ, twĩ Monday. Na nũndũ wĩna simũ. Yes, yes. Simũ nĩ mosie, na kĩvandĩ kĩiva katika cover ya simũ. Kwa hiyo simũ mendie nayo yonthe na kĩvandĩ kyakwa. Original actually. Nĩkĩ kũreplace baadaye. Na yu twamina, mũthenya wa mbee, twekalie for about 3 to 5 days. Sehemu ĩsu. Karumunĩ kau. Nũndũ nĩtwa transfer sehemu ĩngĩ, another place, different one. Twekalie vu for about 3 to 5 days. Kũya wakĩsaa once in a while. Like, in fact, mũtukũ asu me katika 3 to 5 days nakĩe twice. Kelĩ. Yes. Na kĩw'ũ nanengwa twice. Kakombe ka kĩw'ũ, very nice, kala ka yogurt, kala katiti. Twice. Yes. Alafu twaumwa. In fact, hiyo ĩkĩta seli. Ũno mũno menda prison, eh? Kanini, latrine nĩ kamũkeve kanini, katoma kala kanini. Nĩvo ĩkĩta choo, kila kitu kila kiko, you know? Na by the way, matukũ asu me atano yu. Bado wĩ mwove, na hakuna, na ndũngama, ndũsaũngama because wovetwe vau na wĩlĩ nzĩ. Ũkũtanĩ. Yes, yes. Na nĩ wĩlĩ nzĩ. So, ndũsaũngama. Ndũsa kũstretch. So, you can imagine those 5 days, nĩ ivu, na you are naked. Wĩ mũthei ndwĩ na ngũa. Twamina, twa transfer katika another location, eh? Ithu transfer na ngalĩ ĩmwe na Peter Mutati. Asu angĩ ndĩsĩ me ngalĩnĩ ĩva. Twa transfer location ĩngĩ. Location ĩngĩ twa transfer iwe, twavika. Twathi bado tũumwa ngũa ingĩ. Saizi mũvingĩtwe metho. Yes, metho mũvinge, yes, yes. Na ĩmove nini mbingu. Twavika vika tũumwa ngũa. Na tuenzwa kia lazima. Ĩĩ. Yes, by force. Njui, tuenzwa njui syonthe, mang'ethi, kila kĩndũ. Tuenzwa. Alafu kĩla mũndũ ekwe karumunĩ kake. But before then, that's the first time that mũndũ anengiwe mwanya wa ũthamba. Ĩĩ. Kuma mĩthenya ĩsu yonthe. Yes, yes. Ũsu mũthenya wa mbee waĩ wa ũthamba. Twathamba na kĩla mũndũ ekwe karumunĩ kake. Yu sehemu ya kelĩ yeekie afadhali nĩ kwĩsa kwĩthĩa ve na ka mattress na ka bed sheet. Na kwaĩ na lights. Yu at least better kuliko ĩla ya mbee. Na second room twekalie ĩngĩ for about 11 days, kana matukũ 11 kana 12 vau. Lakini yu veekie na kũkũnwa mũno. No mũthenya wa mbee na wa kelĩ. Na sometimes mũndũ woka ena sika syake akũkima mangumi mateke. For no reason, eh? From nowhere. Mana tu. Yes, yes. Yu twekala vu for like 12, 11 days. Okay. Na yu mũthenya wa mwisho, nĩ kenda mũkolekwa. Nĩ kana tũkolekwa. Wokie andũ about 10. Nine men and a lady. Moka mambĩkalya vandũ nthĩ. Mambĩĩa kũngũlya makũlyo. Ĩĩ, kama interview. Ũkangie va ata, wĩka ata, mwĩsumbũa serikali nĩkĩ, ũla ũkũmũsponsor nũũ, ũla ũmũnengete mbesa, ũla ũmwĩvaa nũũ, mwĩke maandamano. Mwapush hashtags sya Ruto must go. Kwataa waita kyaũ. Nĩnamea mũndũ ũkũtwĩva, kwanza nyie nĩthũkũma wĩa wakata mũndũ wa media, me am a journalist. Kwoou kũkosoa serikali nĩ part of my duty, responsibility. Na meve mũndũ ũkũmbĩva, nĩthũkũma wĩa wakwa. Masya, mwesa kwĩthĩa mũkũna mawĩa monthe mana mũtokwata mbesa. Na ve mũndũ ũmbĩva, ve mũndũ ũnengete mbesa, ve mũndũ ũkũnsponsor. Ma interview like for about 1 hour. Mambĩa, "Bernard, we have listened to you. You are an intelligent young man with bright future." Wathi mũsyĩ, kana maũndũ aa ma maandamano. Thi ũmine masomo maku, uende usaidie familia yenu, bla, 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 bla. Avika mũsyĩ ndũkawete, ndũkatavye inyaku, ndũkatavye andũ ma kwenyu, ndũkanene na media. Don't speak about anything. Na me sawa. Na yu noovwa metho, neekiwa mbĩngũ, neekiwa ngalĩ nĩ Land Cruiser kĩthieni Prado ya white. Mũno kĩla neekiwe nini, isi blindfolds. Ĩĩ. Nindi nakwata kwata, at least I can be able to, nekala ngwona valo. Ĩĩ. Twambĩa savalĩ itũ. You think ĩ between 7 na 8:30. Ũndũ twanengawa lĩu 6:30 PM. Ĩsu nĩ jioni, eh? Yeah, jioni. Yeah. Savalĩ itũ yanthĩa. I think twendie for about 6 hours on the road. We. Ĩĩ. Mathi ũmbĩkyo Trans Nzoia County. Ĩĩ. That is Moi's Bridge, Kitale. Ĩĩ. We mendie ũmbĩkya. Tuma ngalĩnĩ, mambĩa nĩkome nthĩ. Flat hivi, flat, na mikono ikiwa hivi. Ikiwa hivi. Nakoma, namakũlya simu yakwa, masya, "Simu wewe, simu ni baadaye." Nambĩa, "Ndũkome vu, nũkesĩwa kĩoko." We. Netela nĩw'a ngalĩ yaku mayathi, nakwa nokĩla. Ĩĩ. Kyambee kĩĩ kũtulya ndu na kũtũngĩa Ngai mũvea navoya, by the way. Nũndũ wĩ thayũ. Yes, yes. Then from there, nathi, nasyoka taarĩnĩ, valavalani. Ĩĩ. Kĩkamba kya Mũkĩthĩ very different. Kĩkamba kya Mũkĩthĩ na Kĩswahili na Kĩtui na Machakos is very different. Ĩĩ. Nĩsa mwĩta road mwĩta lelũ. Lelũ. Ĩĩ. Tũtũ mwĩta valavala. Kana taarĩ. Taarĩ. Syonthe nĩ ikueleweka. Yes, yes. Yu nasyoka taarĩnĩ. Ĩĩ. Na naona mũndũ wĩna mang'oi. Ĩĩ. Yu namũkũlya, kĩla kyambĩkie wasiwasi kwĩthĩa aneenesya mang'oi Kĩswahili. Ĩĩ. Yu, my assumption was kũti Ũkambanĩ. Ĩĩ, wambia ũmanya wapi. Lakini yu namba ku hold my thoughts. Ĩĩ. Nataka nĩ mũnene Kĩswahili nĩkenda siku at least tũkwatĩane. Ĩĩ. Kanda kambĩe kũngĩ nũndũ ũtukũ. Ĩĩ. Ĩsu ĩta saa siana? Yu, saa isu yu. Na kandũ manya nũndũ ndwĩ na simũ. No, simũ ya mbee nakũnie, syeekie saa 9:05. Ai, wakũnie? Yes, nakũnie. After mũndũ ũsu tũtakomana nake. Ndiamũkũlisye vaa twĩ va. Okay, ĩĩ. Ambĩa vaa twĩ Moi's Bridge Kitale, Trans Nzoia County. Namwĩa no ngwa, namwelesya about me, ambĩa yeye ameona kwa TV, vitu kama hizo. Namwĩa no endete simu ngakũna, ambĩa tũthi endwe vala wĩ nyake nyũmba. Endete na simu yakũna. Oh, wathi wakũna simu. Ndathi nakũna simu nakũnie 3:05 AM. Which means, kuma nauma ngalĩnĩ isu mambie vu na ngũthi nyũmba yoo, ndiakw'a more than 10 minutes. Kwĩmaanisha kweekie about 2:50 AM. Ĩĩ. Or thereabout. Nakũna simu, andũ ma mũsyĩ mavangana, twaripoti Moi's Bridge Police Station. From there twathi mpaka headquarters, Uasin Gishu. Then from there, regional commandant, Benjamin Mwathi, eta Benjamin Mwathi, asya no kũtũnenge police escort mpaka Ngong, vala na abductiwe. Then from there, OCS wa Moi's Bridge athi naitũ mpaka Ngong, na then wa Ngong was hand over, wao wakarudi. Then from there, it got picked from there, tukaenda mahakamani. Now the case is still in court. Thank you. Yes. Na ĩndĩ nenda ũtũelesya kwanza valika ũu wa nũndũ Akamba aingĩ mayaamanya kĩla kyeethĩiwe na kĩla kyakĩtĩkie. Though no twonie mwaneena nthĩnĩ wa isese sya maũvoo, tweka o maũvoo asu, ĩndĩ tũyaamanya the real kĩla kyakĩtĩkie. Nĩ mũvea mũno, na ĩndĩ pole nĩ kĩu kyaũkĩtĩkĩie. Na ndyĩsĩ ĩtina wa kĩu, nũndũ weeiwe ndũuma mĩtandaonĩ, ndũkatete ikati, bado no ũendee na maũndũ asu kana ongamisye? Gen Zs are fearless. Ithyĩ twĩthĩwa wia. We don't buy fear. Ona ĩtina wa maũndũ asu ithyĩ twĩthĩwa, in fact, ithyĩ twende, in fact, tuona twendee mbee wa ũndũ twendee na vĩtinani. Yes. Tũkimaa mũno mĩtandaonĩ, tũkakosoa serikali ũndũ vatonyeka, even more than before. Despite kwĩwa anga ndũkethĩe tweet sijui nini, ndũkambĩka mũno, twĩkĩte mũno. Na twĩsa kũngama. Yes. Yu ndoto ya kũka ũlika ũtetinĩ nĩyo yauma va, Bernard? Yu ĩ, by the way, nenda kũkosoa kĩndũ kĩla andũ makwasya ũũ, ati Kavuli na Mbili na Mũtati after ma abductiwa. Matwĩka famous. Ati mokie mambĩa kwenda kũvai. You know? Nũndũ mamanyĩkie, Kenya nĩmesikie. Because they are popular. Yes. You know, okay, nyanjina, kĩla mũndũ ena right ya kũvindisya ũndũ ũkwenda. It is your right to reason the way you want. Na ndienda ũtũla mũndũ mũtĩ, but nĩendaa kũweta kĩndũ kĩ. Twendaa maandamanonĩ kwa kĩtumi kĩmwe. Bad governance, ũtongoi mũthũku. Nĩwona? Na yu twavika vandũ twasya atĩ, whether nĩ tũ fight corruption twĩ mĩtandaonĩ, tũkaangusha, tũka fail bad laws, tũtũme mĩtandao. Nĩkĩ tũtathi katika mbunge vala ĩ mĩao ĩseũvĩswa, tũka participate Mĩao ĩsu mũkwasya nĩ nthũku. Yes. Ithyĩ kĩla nĩ tũmĩlũnga twĩ kyaũ, twĩ mbunge. Kwani kũkĩkũwa nĩ makosa? I mean, in fact, kuma last year elections, kuma last year, ma last year, wasoma nũkwĩthĩa there are many young people ala manekie kũũngama ivĩla syĩ tofauti. MCA, senator, MP na governors, eh? Na tekanye na Mbili na Mũtati, none of them was abducted. Kwoou maandamano maitũ nĩmachocheie ana youth kana ma Gen Z kwĩka ata? Kwĩyumĩlya. Kũũngama, kwĩyumĩlya, kũũngama ivĩla. Kwoou wambĩĩe, ndoto yaku yambĩĩe ona ĩtina wĩ, yes, yes. In fact, ona nĩ high school, neekie mwanasiasa mũkali mũno. High school mpaka college. Nĩ katika siasa sya college, MKU, unaona? Yeah. Kwoou issue ya kwasya ĩ ati mũnongamie ivĩla kũsa kwĩthi mũna abductiwe, mwĩthĩwa famous, wĩthi mwĩsĩkene, that is nonsense. Nye na Mbili na Mũtati na ala angĩ tũũngamĩte kana nĩtwa change nthĩ itũ ya Kenya kuma ũtongoinĩ mũthũku ũla mũseo, because kĩndũ tũnokitania twĩ katika mitandao na kũla katika streets. Tũisa tear gas na kuna isasi. Kwoou tũnosia hatua nĩ kana siku thalisi nĩtũona kana ila syĩndũ tũkũkitania tũpinga nzũku. Ithyĩ personally nĩtyo twaĩle kwĩthĩa tũsyĩka twĩ katika kyaũ, twĩ katika mbunge. Ti kũneena kũũ nza. Yes, yes, yes. Na ve kĩndũ, na there is nothing wrong with that. Na kavinda kala Gen Z 2024 revolution, ĩvinda ĩsu maũndũ ala Gen Z makũnie, ala mwakũnie, nũndũ wasya we ũmwe katĩ ala me mũsitalĩnĩ wa mbee, nĩ maũndũ mate maoneka vaa Kenya ya historia. Yes. Na ĩndĩ yu, ĩtina wa maũndũ, finance bill yekwetheka, kwoka kwaseũvw'a silikalĩ ya broad based, kyaũ kyaũ, wesethĩa Gen Z nĩmekwoneka ta mamba ũlikanga, nĩ ta mamba kwa bado, ũla moyo mwaĩ naw'o, now'o mwĩ naw'o nginya ũmũnthĩ, Gen Z ya 2024, bado mwĩona moyo ũsu kana nĩmwalile? Revolution doesn't happen overnight. Ka revolution ndĩkĩkaa mũthenya ũmwe. It's a process. Isu yĩ stage one. Stage one ĩthĩa ya pricing, andũ makwambie, you know, makwambie maũsasamũka. Mawĩka o kĩndũ kĩũvika o vandũ. Tũthi stage two, stage three na stage four. Okitu as we speak, from where I sit, bwana ili, nĩ kana maandamano ala matonya kwĩthĩwa yu twĩ, ndikwona methĩwa significant, ndikwona methĩwa na ũito mũnene. Na itha me Because kĩndũ kya mbee, twathi katika maandamano, ma Gen Z, ukiwa ma Gen Z 10, andũ 10 nĩ maitasi maaw'a. Two, there is no accountability. Twathi katika maandamano, ukiwa andũ amwe nĩ makunitasi me sivitali, makomete sivitali nũndũ wa maũmĩsye me kĩvathũkany'o. Yu ithyĩ ta young people sya Kenya, ma Gen Z, kĩla ũndũ twendete kwĩka nĩ kana twende na kũmobilize young people, youth, maregister ta akũni ma kura. Kĩndũ kya mbee mose ivande na maregister ta akũni ma kura. Nĩ kana 2027, ala maũndũ tũkwenda mekĩka, ĩsĩ kwĩthĩa twĩ na strength Mwĩna vinya sya kũmeka, sya kũmeka, sya kũmaachieve. Ala atongoi mũkwasya mena ũtongoi mũthũku mũmavete. Yes. Na nĩvo ũkwona yu mamwĩka maumĩlye mengĩ. Ũndũ ũtoneka nzĩ ya Kenya. Ũkew'a ona yu, for example, like where I come from, Mwingi North. Nĩnĩsĩ kĩla ward ya Mwingi North, say itano, there are more than two young people, ma Gen Z maũngamĩte kĩvĩla kya MCA. Matangasĩte kwĩtya. Yes, Mumoni, Ngomeni, Sekuru, na Thagisu, na Kiusu. Ma Gen Z nĩmaũngamĩte ivĩla. I think no nyie nĩ nyoka ũla ũngamĩte kĩvĩla kya MP Mwingi North, young person, kana youth. Lakini ivĩla sya MCAs maũngamĩte na mengĩ. Na ĩsu yende in other counties, Embu, Meru, Homa Bay, Nairobi na county lanes. Nĩwona? Kwa hiyo twĩte young people, twende kũete revolution through the ballot. Nĩwona? Okay. Nĩ kĩla siku at least kĩndũ kya mbee nĩ twethe elected to different positions. MCA, senator, MP and all those things. Na kĩndũ kya kelĩ twethe nĩ twethe na numbers, good numbers ya amũika. Yes. Ala ta akũni ma kura. Kũtwenda kwĩka kĩla kĩtwa civic education. Kwanza nyie na initiative yakwa nĩnanzĩĩsye ya Gen Z Vote 2027. Na nendee na kũthuthya amũika ma Mwingi North. Na wĩmĩtwaĩsya mĩtandaonĩ kana nĩ ground? Nĩ mĩtandaonĩ na bado nĩ ground. Nĩmĩkĩte kĩla vandũ. Mĩtandaonĩ, hashtags na ground. Ũla nĩwaatĩĩe ũndũ nĩkaa kũla mũsyĩ. Nĩthĩte ngũthi katika door to door. Ngũthuthya ma Gen Z na amũika meke ata? Maregister akũni ma kura. Nende na kũ popularize my candidature. Kũmĩtĩa na andũ, tũkamanena, tũkethukĩsya issues ila menasyo, andũ ma bodaboda, amwaitũ, atata na ma Gen Z monthe. Kwoou twĩ ta amũika ma Kenya, twĩasya kana moyo wa kwĩka maandamano nũnakwie. It's only because we don't have time. Yu twambĩa kũandamana andũ maka register ta voters ĩndĩ. Na wĩnene about kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nũndũ nũneena vu mũno. O ive ĩla continuous voter registration ĩendee IEBC. But data ĩla ĩkuma kwa IEBC nĩ kana ĩ namba yĩ nthĩ. Amũika ala meyandĩkĩthĩtye me nthĩ mũno. Inyw'ĩ amũika, mwĩtũla mũtĩ nĩ kana mwĩyandĩkĩthasya ta akũni ma kura, mwĩsĩ kũneena kũu mĩtandaonĩ. Namba syĩ nthĩ mũno sya amũika ala mekwĩyandĩkĩthya. Why? Kwa nini? Kĩndũ kya mbee nĩ kana ala manaosie ivandĩ, ivandĩ syĩ namba kuma. So tuko expect namba nene yambĩĩe kũregister. Because we register, unless wĩna kĩvandĩ, ndwĩsa kũregister ta mũkũni wa kura. Ĩĩ, no nginya wĩthĩe kĩvandĩ. Kwoou, ala maregister, ala manaosie ivandĩ, ala maregister ivandĩ, nĩmendee kwĩtĩla kyaũ? Ivandĩ maregister. But see, baby, let me tell you, au twĩ ona ma Gen Z mengũnĩaa simũ kuma kũla mũsyĩ. Kalamba, Mĩvukonĩ, Ngomeni, Thagisu, Tharaka kwonthe, makambĩa Kavuli twendee na kwosa kura. Mpaka ona makanumĩa evidence ya visa. Mi nimechukua nini kura. Okuti ma Gen Z nĩmeyumĩtye kwosa kura. Seriously. Kũu notion ĩyo ya kana amũika meyandĩkĩthasya ta akũni ma kura, maikũnaa kura, hapana, nĩvĩtĩtwe nĩ ĩvinda. In fact, yu 2027 kũthi kwĩthĩa na the highest number of young people who will be voting. Ala maketha makũna kura 2027. Nĩkwĩthĩa nĩmonete kĩla kĩendee, na yu nĩmakwenda change. Na change isu no ĩsĩla katika ballot. Kwoou amũika nĩmendee na kwĩandĩkĩthya, kĩndũ kya mbee ivandĩ, na ĩngĩ after kwosa kĩvandĩ, kwĩandĩkĩthya ta akũni ma kura. Na ĩendee Kenya yonthe. Gen Z, mwĩthĩĩtwe mwĩasya mwĩ tribeless, leaderless, ĩvinda ĩsu mwasya au. Mwĩ fearless, o tondũ wasya kana inyw'ĩ mũikĩaa kĩndũ. Vaa kwa tribeless, siasa sya Kenya kwa ĩvinda yĩasa syonekaa nĩ siasa sya kĩmbaĩ. Mũndũ wa ngalĩko ĩno, mũndũ wa ngalĩko ĩĩ, mũndũ witũ, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Inyw'ĩ amũika ma Gen Z nĩw'o mwĩ tribeless, kana mwĩ associate na any mbaĩ? Mũno mũno twendete siasanĩ sya 2027. Kĩndũ kya mbee, no sio kwete kwĩthĩa ũweta ũkweli. Siasa Kenya they are very tribal. Siasa Kenya. That's a fact. Sio ukweli? They are very tribal. Yes. Ningĩtwĩa mũno nĩ the last by-elections. Vala mũndũ ũnauma Mwingĩ athi ũkũnĩwa kula ta mũmbunge wa Kasipul na kyama kya Wiper. No wasuma kũ Kasipul manekia ata? Manakũnĩwa kula na Kasipul. Mbere. Ũneew'a Mũjaluo kũthi ũkũnĩwa kura mbele, kana Mũswahili. No Mũmbere, na kyama kya syaku. Sure. Unfortunately, UDA, manekio manekie na moosa kĩvĩla. Nĩwona? Kwoou, siasa Kenya nĩ tribal. Na ĩla mũkwasya mwĩ tribeless, mwĩmaanisha ata? Ithyĩ ta mũika, twĩasya kana we have gone beyond ethnic boundaries. Kana twĩ beyond ethnic boundaries. Kĩla kĩmaanisha kana ithyĩ twĩsĩ maũndũ ma ũkavila. Nĩwona? Twĩ tayari kũthũkũmana. Nĩ, by the way, nĩ ma, na teka yu teka nĩ tribelessness isu itũ. Nĩva tunasisifu katika maandamano maitũ. Maandamano maitũ me all the tribes sya Kenya. Asomali, Akamba, Akikuyu, Ameru, Ajaluo, monthe. Na twakwatana ta group. Ũkethĩa ndwĩsĩ, wĩ Mũkĩa, wĩ Mũkamba, ĩ, anga wĩ Mũjaluo, ka wĩ Mũchau. Nĩwona? That is why maandamano maitũ me successful. Nĩkwĩthĩa twĩ tribeless. Nĩwona? Yani, tribeless imaanisha ĩ, twĩ kũ associate na certain ethnic grouping. Kana ithyĩ twĩ Akamba, twĩ interact na Ajaluo. Ithyĩ twĩ Akamba, twĩ interact na Akikuyu. Hapana, we are one people, one nation. Kwoou, ithyĩ ta ma Gen Z, as much as we are tribeless, but there is one fact ĩla tuta run away from. Party. Yeah, our politics are very tribal. Nĩwona? Mũndũ kũũngama, nyau twĩ ngatwĩka nũngamĩte na kĩama, for example, like kya UDA Mwingi North. I can tell you for sure, ona ndikwata kura 1,000. Waũngamĩte na kyama kĩva ndũnesa? Kya Wiper, of course. Patriotic Front. Nũyũmbanĩtye kũthi nominations? Yes, yes. Nomination twendete, and we are very ready. Na in fact, let me clarify this, eh? Two step down for anyone. Team Kavuli ndio step down for anyone. Nĩwona? Twĩthi mpaka nominations. Na Ngai atwĩthye nominations itũvĩta. Na tuingie mpaka kwa ballot. Na tũkosa kĩvĩla kya Mwingi North. Let's assume, eh? No, yes. Nengi tu, yes, mina tusie coin the other side. Yes, yes. Twasye ndũnakwata the ticket, yes, ya Wiper Patriotic Front under Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Yes. What will happen? Twasye twĩke kwa assume. Twĩnasya kũketha kwĩlĩ. Kavuli twasye ndũnakwata ticket ya Wiper. Kĩndũ kya mbee, let me say this, eh? Yes. Nĩ tũthũkũmĩte, we are working so hard. Ithyĩ ta Team Kavuli. Na by the way, nyie ndisupportwa nĩ ma Gen Z peke yake. Nĩsupportĩtwe nĩ andũ monthe. Amwaitũ, ala makũa, atata, na mayouth, andũ ma mũũnda, kĩla mũndũ. Nĩkwĩthĩa measya kana nĩmakwenda ũtongoi mwimbya, they want new leadership, eh? Kuma kũla kwĩ Gen Z. Nĩwona? Yu, katika siasa, vethĩa na a lot of options. Nĩwona? Ala malea kũkwata nini, ticket, nĩmendaa either makũthi makwĩthĩa independent. Angĩ makũ drop, makũ support ũla wavĩta wa kyama. Nĩwona? Na ithyĩ Team Kavuli, nĩtwĩyũmbanĩtye. Because tũtembea door to door, kũneena na andũ from the ground. Nĩtwĩyũmbanĩtye. Kĩndũ kya mbee tũyũmbanĩtye ata? Nĩtwĩyũmbanĩtye kũ make sure kana ticket ya kyama kya Wiper nĩtwakwata. Na just in case tũlĩũkwata ĩ ticket, o ũndũ wakũlya ĩkũlyo. Nyũmba ya Wiper ĩna mekalo mengĩ. Kũu mũikathama. No, tũkathama. Tũkathama. Nominations syatwaiswa fairly na freely na credibly. Na tuone ngani nĩwanengwe ticket. Nĩwe wasinda. Tũkamũsupport ta kyama. Tũkamũsupport. Oh, okay. Yes, yes. Tũkathama kyama. Tũnena ĩũlũ wa siasa, ũteti ũũ wa amũika. Amũika nĩkwate umie, nĩ sawa nũminĩte sukulu, eh? Namini sukulu. Nũnamini sukulu. Yes, yes. Na amũika aingĩ ala tũũmina sukulu ĩsaĩthĩa mawĩa nĩ mayĩkw'o, ona etha mekw'o, kipato, i mbesa, nĩ nini, no ila sya mahitaji, sya kũya, ti vaa, kya vaa, ti vaa. Ĩndĩ siasa syendaa mbesa mbingĩ. Nũsomete siasa sya Kenya ũndũ syĩthĩĩte silye, campaigns nĩwonete ũndũ matũmĩkaa mbesa mbingĩ. But amũika aingĩ maina mbesa. So, case ya Kavuli, ndyĩsĩ nayo ngalĩko ĩsu mũkadili nayo ata ĩũlũ wa mbesa, nũndũ wesa ĩthĩa mwĩsindana na ateti methĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩasa. Etha nĩ mũndũ wĩthĩĩtwe mũyumbe kwa ĩvinda yĩasa, etha nĩ mbesa enasyo sya ũkũna campaign. Na au kavindanĩ kau, wĩ vaa nĩndĩ wauma sukulu, ona maybe wĩa ndwĩ naw'o. Maybe it is very true. Kĩndũ kya mbee, ndina wĩa. Ndina mbesa. Na andũ mesa kana ndina mbesa. Nĩtumĩko nathi katika kĩla ngũthi ngũmisi na andũ, maendelesya mbesa ni. Nĩmbĩa Kavuli twĩ tsunami sukulu, mwei wa nyanya, namba ũkwata wĩa. Then tũka na mbesa syaku. Kana tũkona nĩ kana tũkũsupport. In fact, andũ nĩmeyumĩte na kũnichangia mbesa ya campaigns. Okay. Ũu twĩ siasa nĩsyalũkĩte sya Kenya, especially sya Mwingi North. Andũ ma Mwingi membĩte kana kũla kw'onthe naathi, Kaningo, Sekuru, Kyuso, Mĩvukoni, Gai, Ngomeni, Ngomona, Tharaka. Andũ membĩa kana Kavuli twĩsĩ kana amũika mena mawĩa. Nĩmaminie sukulu, mena mathangũ, lakini mena kata, mena kwata wĩa. Na nĩkyo tũkũsupport. Nĩ kana walika vala watw'ĩka mũmbunge wa Mwingi North, ũthi naku ũmanzĩe mayouth myanya malikalike. Kana malika mekata, mende na kũkĩlya mayouth ala angĩ. Kwoou mbesa syo twĩ nasyo, lakini andũ, nũndũ nĩ project ya andũ ma Mwingi, mwene nthĩ wa Mwingi North. Ndĩ project ya mũndũ. Yeah, ndĩ project, ene nthĩ ma Mwingi North. Yes, yes. Nyene, of course, ve andũ makwasya, "Oh, nĩ project ya Mheshimiwa Kalonzo, nenda kwanangia so and so kura, nĩ project ya so and so, ngwenda kũgania kura," you know? Enda kwana, itae mũndũ ite kura chake vandũ sikwanangwa. Nyene project ya ene nthĩ ma Mwingi North. Na andũ nĩmeyumĩtye kũni support. Ve andũ meyumĩtye ona kũnenga ngalĩ ĩvinda yavika ya campaign. Menenge ngalĩ, ve andũ meyumĩtye kũni print ya campaign papers. Ve andũ meyumĩtye kũni print ya t-shirts. Unaona? Kwoou nyie, nĩnĩsĩ kana i mbesa nĩtũkwĩsa ũikwata. Andũ nĩmekwĩyumĩlya, well wishers na meyumĩlye ma sponsors. Kũu ndwĩ na pia. Ndina wasiwasi, ndina wasiwasi. Ona itũ nendete, kĩla ngwĩtha nendee na kũthiũka thiũka. Meet and greet the people. Indo, door to door tours. Nĩkalaa ngwĩa mũndũ ambe, "Kavuli kangwĩkĩe 1000, 2000 wĩkata." Ũnĩ ũkathi Ngomeni. Ũnĩ ũkathi Mĩvukoni. Ũnĩ ũkathi Thakiso. Unaona? Ĩ, nũndũ nenda kũkũlya yu door to door ĩno nayo wĩtwaĩsye ata kavinda kala nũndũ yu twasya yu ũnyivu wa mbesa, ndwĩ na wĩa. Ĩ door to door, no, nĩnĩsĩ Mwingi North nĩ nene. Yes. I know that area. Yes, yes. Mwingi North nĩ nene, nĩnĩsĩ Kyuso, ngamanya Sekuru, na isio ingĩ. Wĩtwaĩsye ata na kavinda kano ũnyivu wa mbesa wĩvo? Yu ndoa ĩ, ĩsovea kwĩthĩa vakuvĩ na mwene nthĩ. Ũkwĩthĩa wĩ vakuvĩ nake vyũ kabisa, ũndũ vatonyeka. Yani, you are down mali yako. Kũvika vu ĩvikanga ata? Kũvika vu, nĩngwasya yu, for example, like yu twĩ, nĩvangĩte kũthi vandũ vetawa Thakiso from Sunday. I think kũ nĩ mũvakanĩ wa Tharaka Nithi. Tharaka Nithi na Kitui. Na Kitui County. Vandũ wa Mwingi, yes, yes, yes. It was initially Tharaka Nithi, but now it's called Thakiso. Oh, yu tu, lakini formerly Tharaka. Yes, Tharaka ward. Yu, before Sunday, no ngũrũkya tu kwĩ marafiki. Na me ngũthi Thakiso, na meke ata, wona mũndũ wa chip in. Nĩna group yakwa ya ma close friends. Nambĩĩa kũthi vandũ. Ĩthĩaa mesi, na twĩna schedule. Kyumwa kĩngĩ ĩthĩa, like last week nĩ Sekuru. The whole of last week nĩ Sekuru. Kaningo, Ngalange, kũkwonze. The whole of Sekuru. Na nĩmachipiaa ini. Ma contribute. Nĩwona? Ma contribute kĩla mũndũ 1500. Okay. Kwa na nĩna facilitate wa kwĩka ata? Kũ move from one location to another. To the other. Okay. Yes. Kũnye ũnyivu wa mbesa wĩvo, lakini nĩ marafiki na andũ ma nĩmemĩte, memĩte kũngwata kw'oko. Yes, yes. 2027, nũkwona mbesa, angĩ makĩtaa kĩtothya, kĩ play a big role nthĩnĩ wa siasa sya 2027? Kana i maũndũ metha me kĩvathũkany'o? In fact, for my seat, maũndũ nĩmachenji. Kũla kw'onthe nathi Mwingi North, ve vandũ vamwe naĩtwe mbesa. Ngewa Kavuli. Andũ makwĩa mheshimiwa, nĩsĩ makili ya maũndũ mũndũ nokĩte kĩvĩla mambĩa mwĩta mheshimiwa. Mheshimiwa umya kĩndũ. Mheshimiwa. Yu kĩla kĩnangĩthya nĩ kwĩsa kwĩthĩa kana andũ kĩndũ kya mbee nĩmesĩ kana siasa sya mbesa nĩmavalũkĩtye. Kwa andũ ala ũkomanĩte namo nĩmavingũkĩte akili. Yes, exactly. Makona moka makanengwa 200 suo nĩ mũndũ ũkwenda kĩvĩla. Manengwa 200 akwata kĩvĩla hathi, ndakoneka ĩngĩ. Yu mũndũ ũsu ũkũmanenge silingi 200, ndamanenge mbesa syake. Eamba athi amba ũtũnga mbesa syake myaka 5. Isu anamanenga yamba ũtũnga. Netũnga simiti va? Ti isu sya serikali, isu sya CDM ila ingĩ. Yu myaka 5 ĩkathela yu, na kwĩthĩa athũkũmĩte, ethĩa kũtũnga mbesa syake. Nĩ kana yu ende na kũmanza ingĩ, so manenge ĩvinda kĩla kwĩthĩa akwendeka kwĩthĩa re-elected. Nĩwona? Yu andũ ũtwi ma Mwingi North, na I think na Kenya yonthe mzima, maũndũ nĩmachenjĩte. Kũla kũũ nendete, ĩla nathingĩtwe mbesa. Nĩwĩthĩa nĩmakwelewa kana Kavuli no mwana mũnini, anaminie sukulu ĩso. Ndenamba ũkwata wĩa. So mbesa aumya va, twamĩte mbesa aumya va. Ala tũmwĩa tũmũne, kĩla tũmwĩa atũnenge mbesa ĩ. Na akwata ũkathi vala akwata kĩvĩla ĩ. Wona tũkathũkũma, kana akathi kwambĩa kũtũngĩla mbesa yake watũnengae. Okay. Kwona ũtwa nĩmalyũkĩte. Na yu notion ya mbesa nĩ change completely. Ti ta tene. Na nĩenda kũtũngĩa andũ ma Mwingi mbeu nĩ kũsa kwĩthĩa twendee mpaka 2027. Nĩtũkwata ũtongo ũla twĩlĩte kwĩthĩa tũĩĩa kwa ĩvinda yasa. Okay. Yes. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, twĩ nake Kavuli Bernard, nĩ mũtongoi wa mũika, na nĩ mũndũ wa mũika, na nĩwĩyumĩlĩtye kwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe wa Mwingi North ũsakũaninĩ wa 2027, na nĩ ũmwe katĩ wa mũika ala maĩtye mo no malikaa yu ũtongoinĩ, nĩ ti kũthi kũneenea kũũ mĩtandaonĩ kana kũneenea maandamanonĩ, meenda kũthi kũneenea mbunge. Vau mĩao ĩsu ĩseũvaw'a, mĩao ĩla measya ĩ mĩthũku, measya vu nĩvo meũthi, na yu Kavuli nĩ ũmwe katĩ wa amũika asu ala meyumĩlĩtye. Wĩna ĩkũlyo yĩva kwake, kana wĩna woni wĩva ĩũlũ wa maũndũ meũkonia amũika, ũteti na ũtongoi? Nũndũ kyu nĩkyo kĩlungu kĩla tũũneenanĩsya vaa. Nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani maku ĩvinda ĩte yĩasa, kwoou endeea na kũmatũma 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ Facebook, twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official. Nĩnoona maũtũmani ala mwaendeea na kũtũma, kwoou mũikathi vaasa, nĩngwĩtha ndĩmasoma ĩtina wa ndatĩka syaingĩva mũno, ndatĩka 5 kana 10. Bernard, ndisyokethya kwaku. Twĩneenea Gen Z. Gen Z, wĩsyĩthĩa kĩla mũndũ, mũno mũno ateti ano, ndimetaa kũũ, methĩĩtwe vo kwa ĩvinda yĩasa. Nĩmeũneenea mũno inyw'ĩ Gen Z. Na amwe ũsethĩa nĩ ta mekwenda kwonany'a kana Gen Z me namo, kana ve mũteti e Gen Z nĩ make, ũngĩ vaa nake easya Gen Z, Gen Z. Ũsethĩa inyw'ĩ nĩmwinĩtwe mũno. Twasya ũvande wa silikalĩ nĩkwĩka maũndũ meũkonia amũika. Wasya tu kwa ngelekany'o ta Nyota Fund, syĩndũ sya mũthemba ũsu, ũsethĩa silikalĩ na opposition, kĩla ũmwe nũkwenda kwĩ associate na Gen Z. Inyw'ĩ Gen Z mwĩva 2027, when it comes to kĩvĩla kya ũsumbĩ, nũndũ sisya kĩvĩla kĩla kĩnene na kĩthaa na decision making syĩnthaa sya nthĩ, syĩnthaa syĩ sya vata mũno. Inyw'ĩ Gen Z mũũngamĩle va, nũndũ kĩla mũndũ mũkwete ũkusanĩw'a, ngalĩko ĩĩ nĩkũmũkusanĩsya, ngalĩko ĩngĩ nĩkũmũkusanĩsya. Kana mbonania kĩndũ kya mbee, ithyĩ ta ma Gen Z ma kĩama kya Wiper Democratic, I mean, Wiper Patriotic Front, tũngamĩte na President Kalonzo Musyoka. Ta kĩama yu. Ithyĩ ta ma Gen Z ma kĩama kya Wiper Patriotic Front, tũngamĩte na President Kalonzo wa Musyoka. Yes. That is number one. Number two, because nĩnekaa polls, nĩkaa online, nĩkaa polls frequently. Ngũkũlyo mokũlyo, ũtonyesa kwa president, ngwĩkĩa Ruto vo, Gachagua, Matiang'i na Kalonzo. The biggest percentage measya kana Kalonzo is the preferred presidential candidate. Kana nĩwe the best person kũtw'ĩka president 2027. Ruto auma. Nĩwona? So the largest population ya ene nthĩ ma Kenya, ma Gen Z, nĩmakwendethwa nĩ Kalonzo wa Musyoka. Kĩndũ kya mbee nĩ kana Kalonzo ena experience katika siasa. Kalonzo ndena tainted image. Ndũkamwona ma scandals ati, "Oh, grab blood, ng'eanga mbesa syana na ngaikara." Ndũkamwĩw'a. Na leadership style yake nĩ mũndũ wa peace. Mũuo. Mũndũ wa mũuo. Is a diplomat. In fact, Kalonzo nĩwe one of lawyers ala me katika kesi yakwa. Mena Martha Karua. Is one of the lead counsels. Yeah, yeah. Kwoou nĩ mũndũ ũngamĩte na ma Gen Z kuma ona ĩvinda yĩla twakwatawa last year, ala maabductiwa, makachanjiwa Kahawa Law Courts in Kiambu. Kalonzo has always been there. Kwoou Kalonzo nũngamĩte na ma Gen Z, ma Gen Z nĩmamwendie. Nĩwene makwa nĩ mũtongoi. Ruto ama abduct na kuma charge na terrorism charges. Kalonzo nĩwendaa makotini, amatete. Mena mawakili maka kina Njiru, akina Maanzo na wale wengine. Nĩwona? Kwoou, of course, kwĩ ma Gen Z wala, because of politics, me support you President Ruto. Na makusupport andũ angĩ. Lakini the largest population ya ma Gen Z kana youth ma Kenya, mongamĩte na Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Kwoou no wasye kana kwa ngelekany'o, ethĩwa nĩ kyama kya UDA, kĩona ma Gen Z makyo. Of course, yes. Kwoou asu matonya support ũla ũkaũngama na kyu, na kyama kĩu, ethĩwa nĩ kyama kĩngĩ, twasye kya Jubilee, kĩona ma Gen Z makyo, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na yu ndũkwona Gen Z ta maanĩkĩte? Yu, ona ũkethĩa twĩkũndaa kura suo, na tũkasya ma Gen Z mo makũna kura me moka. All of them maĩsa ũkũna vandũ vamwe. Maĩsa ũkũna vandũ vamwe. That's why ũnonie Ruto akũthũa ma Gen Z amwe, you know, akũthi akwĩka ma programs. Ũkwĩwa, in fact, maneka ile communist chapter nĩ ya collapse ya UDA. Mena kala university. University, ati moja maweka communist chapters, you communist chapter. It has collapsed. Nĩmaretie kuona aya meka yĩtawa Kazi Majuu something, which is a scam. Nĩtwonete andũ mathi kũla nzĩa mathi mama mathi kwĩnĩva katika Nzingi, makwambia kũkitana na Nzingi, you know. Mathi makwĩtha detained ku. Kwa hiyo Ruto atatete as much as he can kũkwata, kusoothe, kuseduce ma Gen Z. But still, no, a very small number ila interested nake. Yu ma Gen Z ma Kenya tũkaĩsa twĩkũna kura suo na moko na moko. Of course, we don't expect mwanzo kũna kura katika basket ĩmwe. It's not possible. Lakini the biggest percentage, wasya namba ĩla nene. Yes, yongamĩte na Kalonzo wa Musyoka for president. Yes. Thank you. Iwe, reke twambe ũsisya na mwene nthĩ measya ata, tũkasĩthĩa tũineena twĩ ithyoka. Kwa hivyo, sisya ngwathie kana ngũsisya amwe ngũsoma maũtũmani maku. Nakwe watũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, nĩ kenda none ũtũmani waku wa mĩtũkĩ. Facebook twĩ kw'o, Mũtongoi TV ĩmwe kwa ĩmwe, na ĩndĩ YouTube twĩ vo, Mũtongoi TV Stock FM Official. Twambĩĩe na Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Josephat Mũteti asya, "Bravo, bravo, my brother Bernard, I agree with you 100%. As young people, we shall not surrender, our quest for good governance is unnegotiable." Thank you. Nake Josephat Muthinzi asya, "I challenge Wiper Party to consider youth this round, and I will be happy if they do so." Akasyoka akasya, "Erastus ngelesye Bernard Kavuli mũno na ũmwĩa aendee nesa. Let him keep that effort. I like the youths who sacrifice themselves to enlighten the society." Ũsĩ nĩwaũkathĩa mũno yasya. E vata na amũika ala meyumĩlalya nũndũ wa ũsomethya mbaĩ. Eka nose YouTube ngalĩkonĩ ĩno, ve mũndũ ũkwĩtwa Mister Alei, mbĩkĩe simũ ĩ silent. Lakini ũmũkũnĩa simũ, ti wa kũsoma, ona wamũkũnĩa ndeona, ndeosa simũ. Andũ makilya mona mũndũ TV-nĩ mayambĩa ũmũkũnĩa. Bernard all the way, ũsu nĩ Mister Alei, Aleiku Entertainment Show. We, Peter Kilonzo easya, "Congratulations, my brother Bernard, for making it to Mũtongoi TV Live." Mister Martin Mutia, eh? Martin Mutia easya, "Congratulations, bro." Ĩla ũkũeleasya ĩũlũ wa your ordeal ũndũ wa abductiwe kyaũ, waweta mwenzwa mang'ethw'a. Ve mũndũ ũkũlya, "Was mang'ethw'a necessary?" Na akatheka mũno. Ũsu nĩ Mister Aleiku Entertainment. Festus Mwema nake asya, "Mwingi North, we want change. Kavuli for MP." Peter Kilonzo, "I am Peter, as your friend, I'm very grateful for the way you are expressing yourself. Bernard, ground ilikukubali kabisa, and that's why I'm committing myself on it. 2027 it will be a youth time." Nake mũndũ ũnwĩtwa Onesimus Munyoki, "Congratulations, my brother Honorable Kavuli. Mwingi North need a change. Keep it up." Joshua Mutinda, "Congratulations, Kavuli. Pamoja." Joshua Mutinda, hii channel ni namba Mũtongoi TV ĩkwatĩkanaa nthĩnĩ wa free to air, free to air. No ũtũkwatie kwĩsĩla Signet, wĩ Nairobi, wĩ ngalĩko ya Masakũ, wĩ ngalĩko ya Kitui, na ĩndĩ no ũtũkwatie Pang, wĩ ngalĩko ya Mombasa. Twĩ kwa Pang, Mombasa, no ũtũkwatie, no ũtũkwatie wĩ ngalĩko ii sya Embu, na some parts of Mwingi, na some parts of Machakos. O ĩngĩ no tũkwate kwĩsĩla Zuku channel 55, channel 35, sorry, 35 countrywide Kenya yonthe, na o ĩngĩ no tũkwatie kwĩsĩla Star Times, na ĩndĩ YouTube, o tondũ watũma ũtũmani vaa YouTube na mĩtandaonĩ ya Facebook. Mũndũ ũnĩtwa Scholar Kavuli, may the Heavenly Father see you through, my bro, and give you what your heart desires. Ũũ nĩ sister? It's my sister, yes, my sister, yeah. Yeah, sure. Okay. Ũũ nũla wamũkũnĩte simũ? Yes, yes, yes. Ũtanamba kuabductiwa. Okay. Martin Mutia, congratulations my bro. Mwingi North, tutasimama nawe mpaka mwisho. We need transparency, accountability and a leader whose principle are socially to all people of Mwingi North. All the best, Honorable Bernard. Peter Kilonzo, Mungu mbele na kilio cha wanarika wa Mwingi North atatusikiza. Bernard is now the Mwingi North Joshua who will lead us to Canaan. Kavuli to the world, Sami Muthengi. Congratulations bro, vamwe kabisa. Joshua Mutinda, na ĩndĩ nĩ mũvea. Hakuna negative comments. Yeah? No negative comments. Nyie nĩsoma ila syĩvo. Wenda is negative. Vaingwa ndinona. Ndisĩ. Ĩsu nĩ isoma ila syandĩkĩtwe. Eka nĩsye kana maybe ve ĩngĩ yatũma va. Ĩthukĩĩsye ndĩ. Alphonse Kioko. Youthful people are the mirror and razor to our society. They need to have sword of ID number and voters card. Without that, they will be shouting without impact. Very true, very true. Tiw'o? Yes, yes, yes. Aya, ndikona isu negative weta. Sawa sawa. Anyway, asu ti amwe ma ala matũsyaĩĩsye, nĩ kũmaanisha kana kĩla tũendeesye nĩ kĩndũ kĩũ make sense, nĩ kĩndũ andũ matonya ĩthukĩĩsya. Ĩsu no mũneene kĩndũ andũ matenda ĩthukĩĩsya. Aiye, ũsu ti waku. Ũsu, yu, asu ti amwe ma ene nthĩ, ndinew'a makũlyo, but no react about the comments syo. Yes, nĩnaw'a their comments, na nũseo kwona, because actually, not 90%, 90% andũ measya kana menda amũika matongozi. Na Mwingi North, specifically Mwingi North. Na kũnenda kũ challenge amũika ala angĩ ma Makueni, Kangundo, Masako, Kibwezi na area ila ingĩ sya Ũkambanĩ. Ithyĩ ta amũika, nĩtũkile twose ũtongoi. Yeah, you can imagine, nyie nĩ compete na andũ mena myaka 70, 60, 58. Asyai maitũ nĩmasyaie, kana na asyai ma Mwingi North. Asyai ma Mwingi North nĩmasyaie syana na masomethya. Ila masomethisye syĩ mũsyĩ, syĩna mathangũ, syĩna mawĩanĩ. Kĩla kĩngĩ matonya kwĩthĩa makwetela nĩ kyaũ, teka kwona ila syana masomethisye syĩkwĩka ata, sikwata mawĩanĩ kũtongosya. Ve mũndũ kweli wĩsa kwĩthĩa akwĩw'a nzika kĩla akwona mwana ũla anasomete university avĩta akwata mathangũ, endete kwĩtya kĩvĩla kwenda kũtw'ĩka mũtongoi. Atwanga wĩthĩe nĩ mũgoi. Ũyũ nĩ kũlya asyai ma Mwingi North, asyai maitũ ala matwendete, ala matwĩsĩ, ala matũsomethisye, ala matwendete mũno, matũnenge mwanya ithyĩ ta syana syoo, twose ũtongoi wa Mwingi North. Mwana youth akokũlya no mwana youth mwenzake. Na akwata kĩvĩla kya Mwingi North MP. Na ngũmanzia kĩla ward, twase na amũika fulani wĩa. Na nĩmendee kũkĩlya amũika ala angĩ, mũndũ akwata wĩa nake akũ connect mũno longi. Nĩtũkũkĩla ta amũika, na kwĩthĩa maũndũ ma joblessness nĩmathela Mwingi North. Na maũndũ ma drugs abuse, kana kũtũmĩa ndawa sya kũmila. Ndawa sya kũmila nĩmathela. Kumya nĩkũlye ene nthĩ ma Mwingi North, tafadhali, vala nĩvatonyeka. Ĩĩ nĩ ĩvinda yitũ kũnenge amũika ũtongoi. Na matũthũkũme, ala asyai maitũ, ala mathũkũmĩte na ala mena myaka mbingĩ, nĩtũmakũlya kwa ndaĩa mathũmũe. Maritae. Twĩke ata? Tũmathũkũme. Na ithyĩ twĩke ata? Twoselele ta amũika. Ĩĩ. Yes. Waneena ĩũlũ wa amũika kũtethya mũika ũla ũngĩ, but wĩsaa ĩthĩa amũika no mo nthũ sya amũika. Enemy. Wĩsaa ĩthĩa wĩ mũndũ wa mũika, nĩwĩyumĩlĩtye wewe, nenge ndwĩyumĩlĩtye kwĩ kĩvĩla. But wĩsaa ĩthĩa ve amũika angĩ me ovu Mwingi North, ala meũkũkusya ĩtina. Nakyo kĩu ũtonya kũkĩ address ata? Nũndũ amũika mwĩawa no inyw'ĩ amũika, kana ithyĩ amũika, nũndũ I'm part of the youth, amũika no ithyĩ nthũ sya amũika ala angĩ. Nĩ ũkweli, kwa amũika bethi matakuwa mwe kĩla ngũngama kĩvĩla kya Mwingi North. Kwa ngĩ makwasya ĩ, ũũ Kavuli si ungeanzia na MCA. Eka mtoto, ndio si ungengoja 2020, 2032, ukikuwa mtu mkubwa. Yu andũ matindaa matwĩte, inya atongoi maũnĩ. Ũũ nĩ ũũ nĩ kĩkavika ĩndĩ. Nĩ atongoi ma ũnĩ, twetelela mbaka ĩndĩ kusema ukweli. Kwa hiyo twĩmea atĩ, ũnĩ nĩvikie. Ũnĩ yu nĩ suo nĩvikie. Na vekweteela more than that. Nĩwona? Vau, ĩĩ. Kwa ala amũika matakwenda, matakua mũyo kĩla ma Gen Z, kana amũika moo mende na kũkĩla kwĩta ivĩla. We are very sorry. We can't help you. We are very sorry. Inyie ndĩ na ngoo ĩsu yenyu ya kwenda kũusya amũika nthĩ. Lakini mũmanye kana oyu twĩ ũngũnĩte simu ta mũika mwenzako, kana Gen Z mwenzako. Simu yaku nĩ very swift kwosa. We can even chat. Lakini kala ũkũnĩa mũndũ wĩna myaka 70, kana mũndũ wĩna mũsyai wĩna family, ena maũndũ make ũkwetye, nũkwenda kũthi kũndũ akone plot yake ndũsilie na kwĩka ata. Wona aketha na time yaku ya kwosa simu, kana kũshughulikia maswala maku. Okay, kwa hivyo, what happened? Mũndũ wa mũika no avikĩke mĩtũkĩ. Exactly. Ona ve mana, nyie natwĩka mũmbunge, ũkethĩa vena issues sya ati kũnĩa PA simu, kana book appointment. Nĩ simu direct. Kavuli nĩngĩ na issue one, two, three, twĩka ata? Whatever twĩka na tũmina, na tũmina simũnĩ. Yes. Kwoou, ala mamũika ala meũkusya angĩ na ĩtina, nĩmaĩle kũkwata amũika ala angĩ mbau. Ona ti lazima, by the way, ti lazima. I don't expect kĩla mũndũ wa mũika eni support. Ndikũ expect ai 90%, 100% of Gen Zs nĩ mwingĩ me support. Si possible. I mean, si lazima. Lakini nĩsĩ kana 90%, nĩ 90% ya amũika ma Mwingi North nĩmeũni support. Wasu few mataũni support, no sawa. We are very sorry for them. Okay. It is their right to continue that way. Na atuma kũlio kwanda, na mo, no mo tuheshimu. Meka tu discourage, mambie kwasya huu, twetele mpaka 2032, anga twĩwa nini, twĩna myaka nini, twĩnamba ũseeka, sya mũthemba ũsu. Ĩĩ, no twasyaa kana ethĩwa ndũũkwata mũndũ mbau, ndũkamũvũe. Ndũkamũvũe, ekana nake, ĩĩ, ethĩwa ndũũkwata mbau kĩla wendeesye, yes, ndikambĩe kũũvũa kana kũ discourage. Ekana nako nĩ Kana nĩkwatia maũndũ aa makwa, exactly, nĩekana naku kwatia maũndũ aa maku. Exactly. So Bernard, yes, o twendee, nũndũ yu tũlikĩte 2026 next year, yu nĩ mwaka wa siasa wĩntha wambĩĩa, yes, 2027 nĩngĩ ĩtha vakuvĩ. Yu tũkamantha mwanya ũngĩ, tũke yu ũtũelesye mĩvango. Manifesto. Ĩĩ, yu we ũvangĩte ana kwa andũ ma Mwingi North. Okay, twĩneena oyu, tũkoka tũneene, ũtũtavye ũvangĩte ata. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vu twĩminĩĩa, nalamba kũnenga mwanya ũneene ndeto syaku sya mũthya kwa amũika na Akamba onthe. O kwa ndatĩka ĩmwe, nĩ kyaũ wonie kĩna ũvungũlu Mwingi North nĩ kenda wasye nũkwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe Mwingi North? Nĩva wonie vaivĩtya nzeve? Ona kĩndũ kĩla ngwĩthĩa ngũtembea, ngũmeet, nendee na kũinvestigate ĩthĩ. Nyie nĩthĩa journalist. Nĩsomete maũndũ ma media. Mi nĩ mwanahabari. Ĩĩ. Kwoou kĩndũ kya mbee ndambĩte kũtw'ĩka MP as we speak, oyu twĩ, nĩ wasya wa mwene nthĩ. Ĩĩ. Journalists are the voice of the voiceless. Yes. Kwa nyanya kutwe ni wasya wa mwene nthĩ. Na viva nĩngwenda, nĩna lava nũngwĩthĩa baba ena kĩlasi. Kyo kyangĩĩe kwomoka. Valavala vaa nĩ nzũku. Na ngũ take into account. Ngwandĩka vandũ. Na ngwandĩka ũvoo. Ngwasya kana Ĩĩ, wandĩka ripoti. Kyeni Primary, class kĩlye mũthemba ũũ, nĩkwenda vaikata. Ve kũndũ. Yes. Kwoou, kĩla kĩnonete Mwingi North, there are so many things I've seen. Lakini kĩndũ kĩla kĩna, kĩndũ kĩla ngwona kĩle kũnengwe priority nĩ maũndũ ma youth empowerment. Kũkĩlya amũika. Exactly. Yani, nye vanzomee primary na secondary. Andũ nĩmaminie school. Mena mathangũ. Lakini mailye mũsyĩ maina mawĩa. Nĩwona? Yu twakwata mũndũ ũtonya ũtongoesya, at least akatũvingũĩa myanya kũna kũndũ. Either mashirika, akethe na partnership na mashirika ma mũthemba, mana NGOs, makanenge amũika kĩndũ matonya kwĩka. Maũndũ aa matũkona kũu, methĩa mekw'o maingĩ ma drug abuse, maũndũ ma pregnancy, whatever, all those things. Kwoou, youth empowerment, when you empower youth, you empower the society. Yonthe. Nĩwona? Ĩĩ. Asũngũ masya ũu. Okay. When you empower mũika, we empower the whole society. Ĩĩ. Kwoou kĩndũ kya mbee nĩ youth empowerment, kũkĩlya mũika. Na syĩndũ ingĩ sikwatĩĩa, you know, bad leadership, maũndũ ma valavala, electricity, education, sikwatĩĩa na vithio. Yes, yes, yes. Ti mũvea. Yes. Twĩkamantha mwanya ũngĩ twĩkĩwa yĩĩ. Yes, yes. Twendee. Yes, yes. Na Patrick Patu Pate asya, "Congratulations, MP Kavuli. I teach at Kavuli's High School, watching live online at Mbooni. He is an intelligent Gen Z. I stand with him 100%." Thank you. Ũsu nĩwatie mũndũ ũmwĩsĩ, Patrick Patu. So, Kavuli, Yes. Masaa maitũ matonya mũongo. Nyenda kũnenge ndatĩka 1, kana yathi mũno 1.5, kameranĩ ĩno, ũneene na mũndũ wa mũika ũkũsyaĩĩsye, na ũineena na mbaĩ ya Mũkamba kwa jumla. Kwa ala ma join conversation me late, kana asi ĩngĩ nĩtawa Kavuli Bernard. Numĩte Kalamba Mũyo Village, Mumoni Ward, Mwingi North. Nyie ta mũika kana Gen Z, nũngamĩte kĩvĩla kya MP Mwingi North 2027. Na vai kũsyoka na ĩtina, na vai kũũngama, na vai kũdrop anybody. Twĩthi mbaka ballot. Na twĩthi mbaka ballot, twĩ serious kwosa kĩvĩla kya Mwingi North ta amũika. Na kĩvĩla kĩĩ twĩkwosa na amũika twĩthyoka. Kĩvĩla kĩĩ twosa nĩ kwĩsa kwĩthĩa amwaitũ, atata, andũ ma bodaboda, na andũ angĩ nĩmeũtũ support. Nĩkwĩthĩa nĩmonie kana ve na wendo wa ũalyũku wa ũtongoi wa Mwingi North. Lakini nĩngũkũlya amũika ala angĩ outside Mwingi North, andũ ma Makueni, Machakos, Kangundo, Kibwezi, na even the whole country in general. Amũika nĩmeyumĩlye, metye ivĩla, nĩ kana tũ change nzĩa yitũ ya Kenya. Na tũkwata president witũ, Kalonzo wa Musyoka kw'oko. Kalonzo nũtonya kũ change nzĩa ĩno ya Kenya. Nĩnĩsĩ ĩvinda ya Kalonzo wa Musyoka ta president, veketha na abductions, veketha na extrajudicial killings, veketha na corruption, na vekethĩa na disobeying the law. Kũnya nĩkũlye ene nthĩ ma Mwingi North, tafadhali, mũngwate kw'oko ta mwana wenyu, na kwa mavika ngwata kw'oko ndikamũvalũkya. Na ngũkũlya ene nthĩ ma Mwingi North, ma Gen Z, meandĩkĩthye kwosa ivandĩ na makwosa kura, nĩ kana 2027 yavika, wĩsĩ kwĩthĩa twĩna ũtonyi na twĩna ũtonyi wa kũkũna kura na kũsakũa mwanarika ũla nĩ Kavuli Bernard. Nĩ kana ĩndĩ yu ĩvinda yu yavika, twĩse kwĩthĩa twĩna ũtonyi wa kwĩsa kwĩthĩa nĩtwa change ũtongoi wa Mwingi North, na ũkwĩthĩa maũndũ maitũ ta mũika nĩmavikĩa kũshughulikiwa kwa nzĩa ĩla ĩlĩte. Thank you. Thank you, asante. Nũndũ wa kũka, o tondũ naũtavya nĩ kana twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea nthĩnĩ wa kũneenany'a maũndũ aa meũkũnĩa amũika na ũtongoi vamwe na ũteti twelekele 2027. Ndũkethany'e wasyokethya, wavika Mwingi North, kethany'e ngalĩkonĩ ĩsu, ũkethye MCA waku. MCA waku ĩ Kasinga tu? Yes, yes, yes. Okay. Na ala angĩ, na wĩsĩ Mũthengi Ndagara? He's my friend, yeah. He is my friend, eh? Dagiso MCA. Yes, yes, yes. Kwa journalist mamwĩta ũlika. Exactly. Syĩndũnĩ. Ona Lito no ũkĩte. Yeah. Yes, yes, yes. Nakwa no nũkĩte we. Sawa, sawa. Ĩvinda yo. Na ĩndĩ nakwa nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twethaa na Kavuli Bernard, mũika, Gen Z, wĩyumĩlĩte kwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe kũya Mwingi North, na ĩndĩ twetha na ũneenany'a ũkũnĩa mũika ũtongoi vamwe na ũteti, na masaa maitũ matwĩtĩkĩle kũvika vau, twekiwa yĩ tũkethĩana ila ingĩ, ĩndĩ twĩthĩane saa 7 sya mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndikũetea maũvoo ala makĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba kwa oyu. Tiwa nesa mũthenya wa kwaĩla. Ĩno nĩ Mũtongoi.